Naʻe fieloa mo e faingataʻa, nonoa tava ke fai hana. Vei tatalo mo e ʻOtu Heilala, hala paini tuka fakamatala. Naʻe fieloa mo e faingataʻa, nonoa tava ke fai hana. Vei tatalo mo e ʻOtu Heilala. ʻE Uisa ē, ʻe Uisa ē, hono fakapō, hono fakapō ʻa Maʻasi mo hono fuʻu loto. Ka neongo, ka neongo ʻene tō, ʻene tō, naʻa mau ngāueʻaki e kai pou ono. Naʻe tuku, naʻe tuku e fonua, e fonua ʻe Tupou ʻo Haʻapai ki ʻolunga. Ke maluʻi, ke maluʻi mei ʻolunga, mei ʻolunga ʻa Tonga ni ʻo fai ʻo tuputupuʻa. ʻUtulaina ʻo Tumatanga, mo Takau Nove ko Fakautanga, Matangi Mālie ko Mauafaʻanga. Ko e kole ke hūfanga muʻa ʻi he tala mālō fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, talangata ʻiate au Faitoa Mamaʻo, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ki he uike ni. Mālō muʻa ʻetau maʻu e pongipongi ni, pea mālō e ngāue pē mei ʻapi na, pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na ke tau vahevahe ai, pea mou toki share atu pē ʻetau polokalama. ʻOku ou fiefia foki ke tatali lelei ʻa e fakafofonga, ʻoku ʻi he laine, ke ma fakahoko atu e polokalama ʻi he pongipongi ni. Piveni, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue lahi, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ke aʻu mai ki Nuʻusila ni ʻi he houa ni, ʻoku fēfē hake? Mālō Vitolo, ē? Ko ia. Mālō e maʻu faingamālie. Ko ia. Ko ʻeta polokalama eni ʻoku mau ʻi he malaʻe tāpulu he feituʻu fakahahake ʻo ʻAokalani. Ko ia. Ka ko ia. Ka naʻa ku fou mai au mei ʻAmelika, fou mai ʻi Senē ʻo haʻu ko eni ke u foki ki Tonga ka naʻe maʻu e fetuʻutaki mei Fale Alea ke u kau he kau folau ʻe 4000 ʻa Siaina. Ko e fai Tokonaki ko eni. Ko ia. Pea ʻoku ou talitali ai pē heni, tau mai kau folau ʻanai, ke mau folau ʻapongipongi. Ko ia. Fakafofonga Tongatapu ʻuluaki, Tongatapu 10, pea mo Tongatapu 5. Ko ia. He fakaafe ke fakataha ʻa e Fale Alea ʻi Siaina, ʻi Peisini. Ko ia. ʻA ia ko e hā hoʻomou lōloa hoʻomou folau ki ai pea mou toki foki ki Tonga? Mau toki foki mai he ʻaho 1 ʻo Tīsema. Foki ki Tonga. Ko ia. Mahino ʻaupito e tafaʻaki ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui pē, ʻa ia taimi lelei, taimi tonu holo pē hoʻo folau, ʻa ia ʻoku ke aʻu mai ki Nuʻusila ni, maʻu ai e timi, pea mou folau ai ki Siaina, ki Beijing, pea mou toki foki leva mei ai ki Tonga. Ka ʻoku ou loto he ʻaho ni ʻe Piveni ke ta kiʻi foki muʻa ki he folau ko ē naʻa ke fakahoko ki ʻAmelika, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke ta kiʻi talanoa ai he ta ngaahi polokalama kimuʻa. Ka ta kiʻi foki muʻa ki he polokalama ko ia hoʻo folau ki ʻAmelika, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e konga ia ʻoku mahuʻingaʻia ke fai atu ai ha kiʻi fakatalanoa kiate koe. Tautautefito ki he polo ko ē naʻa mou fakahoko, pea mo kinautolu ʻa e kāinga PATOA ʻi ʻAmelika, pea ʻoku ou loto ke kiʻi taki muʻa ʻeta polokalama ki ai, pea mo e kāinga kehekehe pē naʻa nau ʻofa atu, pea mo nau aʻu atu kiate koe ʻo fakatalanoa kiate koe ʻi ʻAmelika. Ka ʻi hono fakalūkufua ko ē hoʻo folau, ʻoku ou loto ke ʻoatu pē fēfē hoʻo vakai ki ai ʻi he taimi ko eni, pe ko e fuofua taimi eni kuo ke ʻaʻahi ai ki ai ʻi hoʻo hoko ko e fakafofonga Fale Alea. Fēfē hoʻo vakai ko ia ki he tuʻu ko ē hotau kāinga Tonga ʻi ʻAmelika? ʻIo, mālō ʻaupito. ʻOku tokoni lahi ʻaupito ʻeku kiʻi folau ko ia ki ʻAmelika ke u lava sio ʻi he loto mo e ʻatamai ʻa e kakai ʻoku nau ō kumi fonua ua ki ʻAmelika, ē. ʻOku ou kiʻi alāanga pē foki ʻi Nuʻusila ni pea mo ʻAositelēlia. Kiʻi maheni mo e kakai. Ko ʻAmelika, ko e toki fuofua feohi eni pea mo e kakai ko ē ʻi kau poupou mo e PATOA ʻi ʻAmelika. Naʻe ongo ʻaupito kia au e anga ʻeku fakafeangainga mo kinautolu, ʻeku sio ki he anga ʻenau falala mo ʻenau ʻamanaki, ē. Naʻe foki ʻeku lea pē, naʻe ʻikai ke u fuʻu fakamātoato ʻi he ʻuhinga ko eni, Solo. Ka u ka ʻalu atu pē au ia ʻo hū atu ha kiʻi faikava ʻo fai ha polehu maʻu, ē? Naʻe ʻikai ke u nofo, naʻe ʻikai ke u pehē ke kau ka ʻalu atu pē au ia fai ha kiʻi kātoanga, ʻo ha foʻi uaine ʻo ʻai au ia, ē? Ka ko e nofo ko ē, ʻenau nofo ko ē ʻo hohaʻa. Naʻa ku lavea pe te u puke. Pea u sio ko ē ki he fuʻu hoi, ʻoku ou ongoʻi leva, ʻoku ou ongoʻi leva ʻoku ou kiʻi mafasia, ē? ʻOku ou ongoʻi, moʻoni leva, ʻuhinga leva kiate au. ʻAi, ʻe pehē ko ē, pōpulaʻi hono sino, ē? Koeʻuhi ko e ʻoku kamata ke u ongoʻi e fakakaukau, ʻa e mahuʻinga ke u hoko ko e pōpula ʻa e kakai, ʻe anga e sio, ē? He ko au ē naʻa ku hū mai pē au naʻa ku ʻosi mahino ē kiate au ia. Ko ʻeku ʻalu pē au ko eni, ke u hala loto kolo, mate pe moʻui ko ē, ka kuo pau ke u lue au ai he ʻuhinga pē au ia, ko fuoloa taʻu, ʻa e hanga he kakai kau ako lelei ʻo pāʻusiʻi e houʻeiki pea mo e kakai e fonua. Pea toe mataʻāʻā ange foki ia he ʻaho ni. Kae kehe te tau toki lavelave atu pē he ʻū meʻa ko ia. Ko e ʻaho ni foki ʻoku ui ai ʻa e ngaahi ʻeke fakamaauʻanga ko ē naʻa mau fai, ē? Fekauʻaki mo e maumauʻi e konisitūtone, mo e anga ʻa e ha faleʻi fakalao mei he, he ko e judicial review eni, ke ne hanga ʻo declare mai ngaahi meʻa naʻe fakahoko ʻi Fale Alea, ʻikai ke fakatatau ki he fakaʻamu ʻa e konisitūtone. ʻIkai ke. So, ʻoku ou maʻu ai ʻa e ʻofa lahi ke, Solo, ko e kakai ena ʻikai ke mau maheni, ʻikai ke nau ʻilo nautolu, ʻikai ke ʻilo nautolu. Talanoa ke nau vahevahe, e taimi naʻe fai ai e filisiʻi. Ka mahino ko ē ko au ko ē, nau celebrate pē mei from the far. ʻEnau experience ʻa e foʻi laumālie ʻo e sacrificial love, ē? ʻIlo ko fetaulaki atu mai, ʻoku ʻi ai e kau meʻa ʻoku fetaulaki atu he ha falekai, ē? Nau fakatokangaʻi mai ko au, ē? Nau ma kole ʻai laitā, ko e mono mai ai pē, ʻai, sio ko ē ke hohoi pē honau loto, ke nau lave pē ʻi ha kiʻi feilaulau. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku, naʻa ku emotional ʻaupito heʻeku sio ki he respond ʻa e kakai ʻi he taimi ʻoku faʻa fetaulaki ai. Naʻe ʻikai ke ʻaupito ke u loto ʻo, ʻe lahi ʻo mai ʻo fakaafe ʻo kava Tonga. Ke ʻai kiʻi palupalu. I refuse to do that. Ka naʻa ku lahi ʻaupito ngaahi meʻa naʻa ku, ʻai, ko e kiʻi kātoanga ko ʻAtele. Kau meʻa naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau maheni ʻe taha. Ka ko e kau muimui pē PATOA mo e meʻa. Ko e meʻa naʻe mālie he ko e anga fakatokangaʻi, Solo. Haʻu e ongo kolisi tutuku ʻe ua. ʻO na takitaha tangutu mai, ʻo fakatalanoa mai hoku hema mo hoku mataʻu, ē. Ko e tama taha PATOA, tama taha ʻikai ke PATOA, ē. Ka ʻoku na poupou lōua mai pē naua ka haʻu, ka ʻoku na kehe pē naua he taimi naʻa na fakakiki ai. ʻOku mālie ka haʻu, he ko e ngaahi, he ko e te sio ʻoku laumālie lelei pē kakai. Ē? Ko ia. Ka mahalo ko ha fanga kiʻi meʻa fakafoʻituitui pē ia ʻoku nau feinga fefakatokangaʻi ʻaki. Ka ko e talanoa ko ē mo e kau PATOA, mo e kau taʻe-PATOA. ʻOku nau poupou mai pē nautolu, tama ko e PATOA. Ka ko e poupou atu. He ʻoku fakanatula pē ē Solo ke te ʻilo e meʻa ʻoku lelei. Pea te fai ki ai, ē. Fakanatula pē, ē. Ko ia. Moʻoni pē lau ʻa Mandela, "No one is born to hate one another," ē? Ko ia. ʻOku more natural ange ke nau feʻofaʻaki. Ka ʻoku mahalo ko e fanga kiʻi flaws pē ʻa e hono mold e society, ka ʻamanaki lelei kiate au. Moʻoni ʻaupito ē Piveni. ʻOku te sio foki ʻi he, tautautefito ʻi he polokalama ko ē naʻa mou fakahoko. Mahino naʻa ta ʻosi talanoa foki taua ia kimuʻa ʻi he ʻaʻahi ko ē naʻa ke fai ki ʻIuta. ʻA ia ka ko hoʻo taimi ko ē naʻa ke foki mai ki Kalifonia, naʻe fakahoko hoʻomou polokalama ai. Pea ko ʻeku maʻu ko ē ʻaʻaku, ko e talu e ngaahi moveuveu holo mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko, mapakipaki mo e hā fua naʻe hoko. Ko e taha eni ha mahalo ha fuofua polokalama ʻoku lava ke fakatahatahaʻi. ʻOku ʻikai ngata pē he kau PATOA, ka ʻoku hangē ko hoʻo fakamatala, ʻoku kau ai mo e kakai pē ia ʻoku ʻikai ke nau PATOA, ka ʻoku nau tui ki hoʻo ngāue. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau fakahoko ai e polokalama naʻa mau mamata atu ki he fiefia ʻa e kāinga, fiefia ʻa e kakai kotoa pē naʻa nau lava atu mo ʻenau vēkeveke. Pea mo e fuʻu paʻanga lahi naʻa nau lava ʻo tānaki ʻi he taimi, ko e taimi momoko foki eni, taimi eni ʻoku holo ai e ngāue ʻi ʻAmelika. Ka naʻa nau lava pē ʻo tānaki ʻa e paʻanga ʻo aʻu ʻo kilu ʻa e paʻanga ko ē naʻa nau tānaki he polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi konga ia ʻoku ou loto ke u fakatalanoa atu ai. Naʻe ʻi ai, ko e palesiteni ko ē PATOA, ʻa e tokotaha ko eni ko Feke. Naʻa ne hangē haʻane endorsement naʻa ne fakahoko, naʻa ne, ʻa ʻene kupuʻi lea, naʻa ku fanongo ai naʻa ne pehē kia koe, ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni. Ko kinautolu ko ē PATOA ʻa ʻAmelika kotoa, ko honau taki koe. Ko ʻeku fehuʻi atu, ko e foʻi endorsement ko ia, ʻoku ke ongoʻi excited ai, pe ʻoku ke ongoʻi mafasia. Ko e ʻuhinga he nau fakahā atu kia koe ko honau taki koe, mei he ʻaho ni, ʻa e PATOA ko ē ʻa ʻAmelika kotoa. Ko ia, Solo. ʻOku kau ia he meʻa ko ē, ko fakatalanoa ai ko ē. Mahino kiate au ʻa e hohoi pea mo e falala mo e ʻamanaki. Pea ʻoku ou ongoʻi ange au ʻoku ou, ʻoku hangē pē ko e talanoa Solo. Ke tau teka pē he mold pē, in pē, he fall into places pē. Ko e anga ia ʻenau fakakaukau, ʻoku ʻikai ke hanga he taha ʻo taʻofi. Ko e anga ia ʻenau, ko ʻenau honest opinion pē ia ʻanautolu, ʻenau fakakaukau. Ko e dimension kehe ʻa hono feingaʻi ke tānaki e kakai, ʻa e kau fakafofonga ki Fale Alea, ē? Dimension kehe. ʻOku ʻi ai foki e lau ʻa Mandela ki he meʻa ko eni. When time to fight, take the lead, ē? Ko hono taimi ko ē ke reward ai ʻa e kau colleagues, pea ke take backstage, ē? ʻA ia ʻoku pehē anga e fakakaukau. Ko au ia ʻoku ou declare pē fakakaukau ē Solo he taimi lahi kotoa pē ʻoku hanga ʻe he fakataha Fale Alea ʻi muli pe ʻi Tonga. ʻOku ou declare I'm the leader of oppositions. Ko ia. He ko hono moʻoni, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha taha te ne lead ʻa e fight. Ka ko e meʻa ko ē ki hono fakamaopoopo, ʻoku ou ʻamanaki ʻe ʻi ai pē kakai ʻe ō mai. ʻOku ou faʻa fakatalanoa he meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai pē function mo e role ʻa e taha kotoa. ʻOku ʻomai kehekehe pē. Ko ʻeku sio, ko e meʻa ko ē ʻoku missing, ha taha te ne lead ʻa e opposition. Kae lava ke fai ha reform, ē? Ko ia. Ko e ʻoku entertain ʻe au ia e fakakaukau ko ē ke taki in the sense, ko ē. He ko hono moʻoni, ʻi he current compositions ʻa e Fale Alea. Ko ia. ʻOku fiemaʻu ke toe kiʻi matala ange, toe momoiki ange ʻa e fakakaukau ia ki hano fakakakato. Hangē pē ko faʻa talanoa ko maumau ia he anga tuʻu ʻetau fale. He ne tuʻu movetevete pehē. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ke ne hanga ʻo mould e tangata Fale Alea ke angatonu, ʻo ke angatonu ʻaki ʻoku ʻikai lava ki ʻa e anga ʻa ʻene kau colleagues, pehē ke ʻi ai haʻane ʻasenita fakafoʻituitui ke ne. Kau ē masiʻi Solo ko, kau au he ngali vale ia. He kei hokohoko pē Fale Alea ia. Lohiakiʻi pē he kau minisitā, kau palēmia, Fale Alea, hokohoko pē. It seems like ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hano ʻatamai. Ē? Ke ʻi ai mei ngaahi system faka-Fale Alea ngaahi fonua. Maama ange mo fakatemokalati ange. Ko ia. ʻOku hanga he system ia, ʻo tokoni system ia hono mould kinautolu. Ke nau fai moʻoni ke nau fatongia, ē? Ko ia. ʻOku faʻa nofo fakakaukau, ʻi he anga ko e kakai loto ʻi Fale Alea. At one time naʻa nau kau. Tau pehē ange ko e TPM ko ē, ʻa, ni naʻe TPM ia ki he nōpele ko eni ʻa Tongatapu. Vahenga Tongatapu. Ē? Ko ia. ʻOsi pea mafuli hake. ʻO e sea ko Mika Kato mo. Naʻa nau kaungā minisitā mo e palēmia ko eni nau tuʻa. Kakai tatau pē. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻi heʻetau sisitemi ʻo spit out ʻa e faʻahinga matiuliolo pehē, kae lava maha matiuliolo, lava langa ʻaki e fale. Ke malu ai e kakai, malu ai e fonua, malu ai ʻEne ʻAfio, malu ai mo e houʻeiki. ʻIkai ke, ko hoʻo lave ko ē pehē ki he fuʻu ivi ko e feilaulau mo e fakatahataha e PATOA. Solo ko e ngāue ko ia naʻe ʻosi fai ai ʻa Kilisi. Naʻe ʻeke mai foki, naʻa manatuʻi naʻa ku lave atu, hono ʻeke mai he First Secretary ko e ʻa e High Com Nuʻusila ka au kimuʻa eni he Fisi, ē? Ko ia. Ko e hā ʻeku sio ki he PATOA, ko e kuo mālōlō ʻa Kilisi pea ko e hā ʻeku sio ko e ko e PATOA ʻoku hangē pē ia, ko e kiʻi motuʻa ni tāpulu. Hangē pē ko ʻetau malaʻe tāpulu. Taimi laʻalaʻa, paku kā hangē ko e ʻikai toe ha meʻa moʻui. Ko e foʻi weekend ni pē ka tō e ʻuha ko e, te ʻalu atu ko e Mōnite. ʻOsi lanu mata ko e taki, toki pehē pē PATOA. Ko ia. Kuo ʻosi aka pē PATOA ia mo e tui ke puleʻi lelei e fonua, pea ko e meʻa pē ia ʻoku ʻosi fakaʻotua, meʻa pē ia ʻoku lelei, ke puleʻi lelei. Pea kapau naʻe hoko ha ngaahi meʻa hangē ʻoku nau ʻasi movetevete hangē ʻoku mae hifo e meʻa. Ka ʻoku ke ʻilo ko ʻene tō, ko ʻene provided ha environment ʻoku loko moʻui. ʻE makape pē PATOA ē pea moʻoni ʻenau feilaulau nautolu, ʻenau fai nautolu ko ʻenau loto. Hangē ko e Solo. Ko ia. ʻA e meʻa naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e kakai ko ē naʻa nau ʻosi ʻo nau faʻa muimui ko ē he polokalama. Ko ia. ʻOsi haʻu pē nautolu, ʻosi teuteu mai pē ki sila. Naʻa ku ongoʻi ʻaupito anga ʻeku sio kia nautolu he hohoi ʻo nau loto. Ko ia. Ko e kakai ko ē ʻoku toki ʻohovale pē ʻoku nau toki fakatokangaʻi. Manatuʻi ko e fakakaukau paʻanga Tonga, ē? Ko ʻene mono mai pē 500, kuo ʻosi talanoa he 1500. ʻEne mono mai pē. Masi, tau pehē loto pē. Man. Ki he laumālie ʻoku fai ʻaki he kau poupou ko eni he ʻinau. Ka ko eni moʻoni foki, ʻoku faʻa fakatalanoa foki ʻa e mahuʻinga. Ko ia. ʻA e mahuʻinga, ʻa e, ke ikuna ʻa e hala fononga ko eni he meʻa ko e feilaulau. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou sio ko e kakai ko eni ʻoku moʻoni ʻa e meʻa, ʻoku ʻikai ke nau fai fakamamata. Pe ʻoku nau tuʻu ha makatuʻunga te, ʻoku fai ʻaki ʻa e moʻoni ʻo honau loto. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ne move hanga he nau fanga kiʻi ʻulungaanga ko ia ʻo move au, ke u toe tokanga ange ki he ngāue ʻoku fai, ē. Ko ia. Ka ko hono fakakātoa Solo, ʻoku ou fakamālō ia, ka u tui pē mahalo. He ko e meʻa naʻa ku faʻa lea, ko e incident is how God want to remain anonymous, ē. Ko ia. Hanga maʻu pē ʻOtua ʻo fufuuʻi anga ʻene fetuʻutaki ki he faʻahinga tangata. Kae lava ke tau lava ʻo pay more attention. Fai e kātoanga ʻa ʻAmelika, it was never planned. He ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke mau, ko e initial plan ʻeku folau naʻe ʻikai ke fetuʻutaki au pea mo nautolu, ē. Ko ia. Kae fall in ia he ʻaho 3 ʻo Nōvema. Ko e ʻaho 3 ʻo Nōvema taʻu kuo ʻosi, ʻaho eni naʻe fili ai au ki Fale Alea. Naʻa ku folau au ia ko hoku kaungāmeʻa pē he tāpulu. Mahalo naʻe toutou muimui pē he Fale Alea. Ne sio mai ke toutou frustrated ko e patiseti. ʻOsi ko e patiseti. Tamai ko eni te u ʻai atu ha tikiti. Tangata siʻi pē te mau toe ʻalu ʻo vote of no confidence. ʻOsi e vote of no confidence. Nau toe feinga mai ke u. Pea foʻi vahaʻa taimi fetaliaki ko ia ʻoku mālōlō hono hoa. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga tau. ʻOsi ai pē kiʻi faiʻaho. ʻA e tama ʻoku tō fefine pea mau ʻalu ai pē ki ai ʻo ʻalu. Ka ko hono ʻilo pē ko e he kau pātoa ko ia ʻi nau. I was so amazed ʻi heʻenau response. Te lava ʻo ongoʻi ʻa e laumālie ʻo e ʻofa, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha tāufehiʻa ʻi ha faʻahinga meʻa, ke makatuʻunga ai haʻanau saiʻia ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko e fai ʻaki pē eni e ʻofa feilaulau moʻoni. ʻE anga ko e sio. Ko e meʻa naʻa nau hanga fakatokangaʻi Solo, ʻi he kiʻi vahevahe pē. Naʻa nau hanga fakatokangaʻi ʻenau hohoi. Lolotonga ʻoku nau ō mai ʻo nofo he monū, mo e mahu ʻo e fonua. Ka nau kei nofo hohoi ki Tonga. Ko e faʻahinga ʻoku fuoloa, ʻoku ʻikai pē ke u sio atu au te nau toe foki ki Tonga. Ko ia. Ka ko e kei hokohoko ʻenau feilaulau, ē? Koeʻuhi ko ʻenau mahuʻingaʻia ke toe puleʻi lelei ange fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ʻenau fānau ʻanautolu. Ka ʻoku nau fai ia koeʻuhi ko e fānau e kakai kehe. ʻOkei. Naʻa ku laumālieʻia ʻaupito heʻeku sio ki he laumālie ʻoku fai ʻaki ʻenau. Ka neongo pē ʻoku nau fihia he taimi ʻe taha he kē he tou mohomoho. Ka ko e te, ka ko e te laumālie lelei, nau fai pē meʻa he laumālie lelei. Ko ia. Ka ko e te vakai atu foki ʻe Piveni ko eni kuo ke ʻalu ʻo aʻu ki ʻAmelika, kuo ke toutou folau ki he ngaahi fonua muli, ʻAositelēlia, fou mai Nuʻusila ni. ʻOku lava ke tau sio foki ki he tokolahi ko hotau kāinga Tonga ʻi muli. Ko e taha foki e ʻisiū ia ʻoku nau faʻa ʻohake maʻu pē ʻi he fili Fale Alea. Ko ʻenau tokanga ke, pe ko e hā, pe ʻe ʻi ai ha taimi, ʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke nau kau atu. ʻOku nau kau nautolu he meʻa fakapaʻanga, hangē ko ʻenau tā paʻanga ki Tonga mo tokoni. ʻOku nau faʻa ʻeke maʻu pē foki pe ʻe ko fē ha taimi te nau lava ai ke nau kau, hangē ko eni pe te nau kau he fili Fale Alea mei muli. Pe ko ʻenau kau hono ʻoatu ha fakafofonga ʻe taha ki Fale Alea mei he ngaahi fonua muli, pe ko ha faʻahinga ʻuhinga pehē, neongo ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku nau faʻa ʻohake maʻu pē, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻohake maʻu pē ʻa e ngaahi ʻīsiu ko eni ʻi he taimi pē ʻoku fai e fili Fale Alea ʻoku fai ai e vālau ko hono ʻohake fokotuʻu e fakakaukau, talanoaʻi, pe ʻe ʻi ai ha taimi ʻe malava ke fakahoko hono ʻoatu hanau fakafofonga pe ko ʻenau fili atu pē ki Fale Alea mei muli ni, kau he vouti pe ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi foki ʻe Solo ē, ʻa e mahuʻinga kau ʻa e kiʻi polokalama ko eni ʻoku ta fakahoko, ē. Ke ʻoange ha platform ke tau talangaʻi ai e meʻa ko e fakakaukau lelei. Ke ne hanga ʻo decide ʻetau hala fononga. ʻOua te tau toki ʻohovale pē pea tau ō mai pē ʻo fakaʻamu. Meʻa kotoa pē is a process base, ē. Pau ke fanauʻi e fakakaukau, pea toki translate ai ki hano implementations. Kau ena ia he fakakaukau lelei. Ka koeʻuhi foki ʻoku teʻeki ke talanoaʻi ia ʻi ha platform ʻo aʻu ki Fale Alea, ē. Ka ʻoku mahuʻinga, ka ʻoku moʻoni ʻaupito ia. Ē, ko e, ʻoku ʻosi declare pē eni ia. Ko e float ia ʻa e fakaʻekonōmika ʻa Tonga. Ko e tau kakai ko ē ʻoku nofo muli. Ko e remittance, ē? Ē, foʻi moʻoni ʻoku taʻe toe ia. He ʻoku ʻikai ke lava he fonua ia ʻo ngaahi koloa pē, ē? Ha faʻahinga new products, fakatupu koloa pē, ʻoku ʻikai ke nau lava. ʻOku ha faʻahinga meʻa ke nau lava ʻo completely independent fakaʻekonōmika. Ē? ʻA ia kia au ngaahi dimension ia. Lahi, hangē ko e ngaahi fakakaukau ko ena Solo. Tokolahi taha ko ʻenau ō mai kakai mei muli. Tau ʻalu atu ki ʻiuta ʻoku fai e talanoa e fekauʻaki pea mo e ngaahi lao ke fakahū, ke fā. Pea ʻoku fakahū atu ki he kau meʻa ko ē naʻa nau ō mai fakakaukau. Ko e loto ke mou maʻu e fakakaukau pea mou ʻīmeiliʻi ange, Piveni, ko e foʻi lao ena. ʻOku mou pehē te u nima, pea u toe vaʻe, pea u toe ʻulu, pea u toe telinga, pea u toe ihu pē. ʻOku ou feinga ke u lue pē he peisi. Ē, take one step at a time, ē? Ē, ʻosi lahi meʻa ena, ʻoku lahi ʻū hopo ko e ʻū fakalelei ki he lao, konisitūtone mo e meʻa. ʻOku ʻosi tātānaki pē ʻo. Ka nau mahuʻinga ia fau ke u nofo ki he patiseti. Ka naʻa ku lau ʻe au ia fakamatala patiseti ngaahi taʻu kehekehe ia tolu pe fā, ē? Mo e ngaahi fakamatala fakataʻu. ʻOku teʻeki ke mavivi ʻū meʻa ko ia ʻo fakapāsi patiseti ia mau haʻu. Ke ngaahi fakamatala fakataʻu, teʻeki ke mavivi ʻū meʻa ko ia. Kae kehe, ka mahalo naʻa tau, mahalo ko e foʻi hala fononga pē ke highlight e ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu mai Solo ke fakapau fanongo mai kau loea, kau ako, kau ʻatamai ia. Nau fakakaukau ka meʻa ke fakalelei Tonga. Nau ʻīmeili mai, fokotuʻutuʻu mai mo e foʻi lao, mo e meʻa ke fakahū. He te u lava ʻe au ia ʻo sēmpioni e ngaahi meʻa ko ia ki loto Fale Alea. Ka ʻoku hangē ʻoku nau nofo pē nautolu, ʻo meʻa ne ta, naʻe pehē foki ange ʻetau fetakai mai mo ʻAkilisi, ē. ʻOsi nofo pē kakai ia fakafalala pē ke fai kātoa pē ʻAkilisi. Ka ʻoku mahuʻinga ke nau participate hono ʻomai fakakaukau. Ē, even he platform ko eni Solo, ko e laumālie foki ia naʻa ta fokotuʻu ai. ʻOmai ā muʻa ʻa e kahaʻu e fonua ke tau talanoa. ʻI he funga tēpile he maama. Ē, tau te tau ilifia e lea ki he meʻa ko e, heʻetau fakakaukau, kapau ko ʻetau feinga ke tau tutui ki ha faʻunga ʻo puleʻi lelei tukuhau e kakai. Meʻapango ʻoku kiʻi fuofuoloa ʻa hono abuse ʻa e falala e kakai ki hono tokangaekina ʻenau tukuhau, ē. ʻOku ou lava sio ʻi muli ni he sio ki he ngaahi fakalakalaka. Talu ʻeku haʻu he 90 tupu he 80 tupu mo e 90 tupu he ako. ʻEku fakatokangaʻi kehe fōtunga kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga ia kia au ko e taʻu kotoa pē, ʻa e tukuhau kotoa pē, ʻoku ne hanga continuously improve e infrastructure. Ngata ʻi Tonga ʻoku very minimal ʻaupito ʻete sio. ʻOsi atu e 500 miliona taʻu ko ia, ʻoku ʻikai ke te sio kita, ʻosi atu e 700 miliona. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie ia te tau sio ʻoku toki unfold mai, ē? Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni he fakakaukau ko ē ʻaʻaku, kuo pau ke declare mai he fakamaau ia ʻa e unlawfulness, ʻa e founga naʻe fai ʻaki e vote of no confidence. ʻI he ʻuhinga pē ʻaʻaku ia fakalao, ē? Pea toe foki pē ʻa e debate ki ai. Pea ʻi heʻene foki ko ia ʻe lahi leva e ʻū meʻa ʻe ʻohake. Foʻi vahaʻa taimi ko eni lahi ʻaupito e fetuʻutaki mai mei he kau ngāue pē ʻa e puleʻanga. ʻA e ngaahi tōnounou ʻoku nau tui ʻe lavea e fonua. Kae kehe, ʻoku lahi e ʻū meʻa, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e kau ʻakatēmia, kau ako, ke nau fakapau hala ʻeta fakakaukau Solo, pea nau tala mai ʻoku hala e meʻa ko ē, pea nau ʻomai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne ʻilo e meʻa kotoa pē. Ka e fakakaukau ko ē ʻaʻaku, e tangata talanoa e meʻa ʻoku ʻikai ke fie talanoa ki ai ha taha. Ka ko e meʻa ia ʻoku fihia ai ʻa e tau lava. ʻOku moʻoni ʻaupito ē Piveni. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau talanoa pē foki he ngaahi issue pea totonu ke talanoa mai e kau ako pea mo ha niʻihi ʻoku nau interest he ʻū fakakaukau loea mo e hā fua. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ʻe niʻihi ʻoku ta talanoa ki ai, ka ʻoku ʻikai ke nau tui ki ai, pea ʻomai ʻenau fakakaukau ke tau talanoa ki ai, pea lava mo e kakai ke tau fevahevaheʻaki ai. Ko e ʻuhinga he ko e founga ia ʻoku ke faʻa talanoa ki ai, ʻe lava fai ai e improve. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mau faʻa fakatokangaʻi ʻe mautolu ia. Pea ʻoku talanoa ki ai e kakai ʻi Fale Alea. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ta faʻa talanoa maʻu pē ki ai ko e founga angamaheni ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Fale Alea. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e tokolahi, ʻa e niʻihi he taimi ni, ʻoku nau ʻomai e fakakaukau ko ia ʻo tala mai. Ko ʻetau talanoa ai pē ʻo tala mai ʻoku kovi e hā, kovi e taki ko ē, ʻoku ne maumauʻi e lao ko ē. Ka ʻoku ʻosi ange ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia te nau ō ʻave nautolu ki he fakamaauʻanga, pea tala mai fakamaauʻanga ʻoku nau halaia. ʻOku ʻi ai e niʻihi Fale Alea, ʻa e kau Fale Alea fuoloa ʻoku nau kei ʻi ai. ʻOku nau faʻa ngāueʻaki e lea ko ē ʻo tala mai, ʻoku ke kei foʻou. ʻOku ke kei foʻou pē ki he system e Fale Alea. Pea ko ʻenau pehē, sio atu ko homou kaungā fakafofonga ko ʻenau fuoloa ʻi Fale Alea ni. Naʻa nau pehē pē heʻenau fuofua hū. Pea ʻalu pē taimi, pea hanga leva e system e Fale Alea, mould pē nautolu ʻo nau fiemālie ʻo fit in leva ki ai. ʻO lelelele pē he angamaheni. Ka ko e meʻa ʻoku fehuʻi he kakai foki he taimi lahi. Pe ko e system ko ia ʻe mould pē fakafofonga kotoa pē. Pe ko e system ko ia ʻoku tau talanoaʻi pē ʻo lava ke sio e kakai ʻo maama ki loto. Tā ko e ʻū meʻa ko ia, ʻoku lahi e ʻū meʻa ia ʻoku maumau lao, pea mo e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke fou ai e Fale Alea. Hangē ko ia ʻoku mou kamata fakahoko he taimi ni. Ko ia. ʻOku ou tui au ia ko e toukai pē mo hono lou. Fakatoutangata pē. Ko honest observation pē, naʻe misi mei Fale Alea, ē? Ko ia. ʻOku ou faʻa talanoa foki, ʻoku ta faʻa talanoa foki system. Pea ʻoku lahi pē ʻa e confuse ai. Ka ko e fakatātā mahino ko ē te u lava ʻo ʻomai ʻi he fakakaukau ko e system, ko e meʻalele pē. Lahi e ʻū component ai. ʻE ʻi ai pē tama ē, Toketā Filosefa pē hono ngaohi e puaʻu ʻila. ʻI ai tama Toketā Filosefa hono ngaohi e carburetor. Individual components, ē? Ko ia. But to actually put the system together, ke hoko ko ha vehicle, ke transform mai ʻa e ʻaho ni ki he kahaʻu. It's a complete different skill set. Ē? Ko ia. He ʻoku ou faʻa lea pē foki ki he houʻeiki. ʻOua te mou hohaʻa mai moutolu kia au, mo ʻeku approach. He ʻoku laumālie lelei pē au ia. ʻOku ou loto au ke u sio ki he ʻū component ni, ʻoku nau functional. Fengāueʻaki, coexist, ka move forward, ē? Hoko ko ha tāpuaki ki he fonua. ʻOku ʻikai ko ʻeku hanga ʻo laiki e ngaahi component ko e pehē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke fakatokangaʻi he taha kotoa ʻene functions, ē. Ko ia. ʻOku moʻoni pē foki e lau ko ē anga maheni. Ka ko e anga maheni foki ia ʻaki e faʻahinga fakamāmāhuʻi ʻo pehē tokua ko e Fale Alea, ko e fale ʻa houʻeiki. Hangē ha ngaahi ʻotua, hangē ha ngaahi ʻotua, ē? Ko e hā pē meʻa te nau folofola mai, ko e meʻa ia ʻoku lelei. Tatau ai pē ia, ē? Ko ia. Ka ko e mahuʻinga foki eni Solo, ʻa ʻeku vakilave pē ki he tuku ki he fuakava. Ko ia. He ko e fuakava ke talangofua ki heʻene ʻAfio, faka-individual pē ia, foʻi sino pē. Ko e fuakava ko e talangofua ke tauhi ʻa e konisitūtone, ko e foʻi sisitemi ia. Ē, ke tauhi e konisitūtone ke maʻa mo māʻoniʻoni. Ko e foʻi sisitemi ia. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke fua e ngāue ki he foʻi sisitemi ko e konisitūtone. Ko e meʻapango he naʻe ʻikai ke pehē ia he anga ʻeku sio kimuʻa. Naʻa nau fetakai pē nautolu honau mafai, ko e kau fakafofonga Fale Alea, ko e fale ia ʻa houʻeiki. ʻI he perception ko ia, ko e hā pē meʻa. He nau fakatokangaʻi, sio ko e ngaahi meʻa eni ia nau fakatokangaʻi pē he kamata. ʻEne tuʻu fehālaaki fakasisitemi. ʻA e te hū atu pē he matapā ʻo pehē mai mālō e laumālie ʻa Tonga Tafito. Sio kuo ʻosi kamata mold e sisitemi ia ke te hanga, ke te elevate ʻo mamaʻo mei he kakai. He foʻi fakakaukau ko ia. Pea naʻe ʻikai ke pehē ia ko ʻeku fakatakuhā pē. Ongoʻi pē au fuʻu hala mamaʻo. ʻIkai ke pehē ko ha kiʻi hala siʻi. Fuʻu hala mamaʻo. ʻAi ke. Pea ko e foki ʻeku nofo ʻo tokanga ki heʻenau lau personal mai hangē ko e pehē, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku foʻou. ʻIkai ke u hoʻatā ki ai. He ko e ʻuhinga ko ē ʻoku persist ai au ki hono ʻave ʻū meʻa ki fale hopo. Kae lava ke, hangē ko eni, ko e te u ʻave pē fakatātā ko eni. Ko hono ʻave ko ē, ʻosi pē ko e ngaahi hopo bribery. Ko ia. Mahino pē ko e tuʻutuʻuni fakamaau ki ai. Ne akoʻi e fonua fakalūkufua. ʻE ʻikai ke toe ʻasi e meʻa ko ia. Pea ko hono ʻave ko ē ʻe au ʻa Nuku. Naʻa ku ʻai angatonu pē au kia Nuku ʻi Fale Alea. Ke ʻuhinga naʻa ku ʻave ai ʻa ʻene keisi ki fale hopo. He naʻa ku loto ke ʻomai ha lau pau ʻa e fakamaauʻanga. Ke tuʻu ʻa e konisitūtone mo ʻene fepakipaki. He ko e kupu fā ʻoku pehē mai ʻe ia ia, ke tatau e lao ki he taha kotoa. Kupu hono nima ʻoku tala mai ia, ko e kau fakafofonga pē kakai, kapau ʻe ʻi ai haʻamou fakamaauʻanga ʻikai ke ngofua ke candidate ki Fale Alea. Ko ia. ʻA ia kia au leva ʻoku ʻikai ke na tatau. Ka naʻa ku loto ke ʻave ki he fakamaauʻanga ke ne ʻomai. Sio ko e fakahinohino mei he fakamaauʻanga. ʻOku ʻi ai e kupu 79. Naʻe ʻamanaki ia kuo ʻosi fai ha liliu, he ngaahi fuʻu liliu lalahi ko eni kuo fai. Ka ko e kupu 79, ke fakatonutonu, ke fakakau ai pē, ke fakakau atu ki ai, and the nobles, eh? People representative and the nobles. Sio ko e foʻi simple, ʻa ia sio ko e lea meʻa, sio ko hono sai eni. Te tau lava leva ʻo improve e foʻi kupu ko ia. Ke meimei ʻalu lelei ʻetau, hangē ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ʻave ko eni fakamaauʻanga. Hangē ko e ʻave ko e fakaʻatā ʻa e hiki vāhenga, mo e pei ʻaki e sekula. Manatuʻi naʻa ku ʻuluaki, ko e fakatokangaʻi he meʻa ko e palēmia mālōlō, ʻene kole. Ka naʻa ku ongoʻi hono ʻomai sekula, ke fakaʻatā ha silini ke toe vahe. Lolotonga ko ē ʻoku teʻeki ke tāpuni ʻa Fale Alea. Ka ko e incidental foki Solo meʻa ko ē naʻe ʻosi pau ia ke tāpuni. Kapau naʻe tāpuni ʻa Fale Alea ʻaho fitu, naʻe ʻikai ke ʻasi e foʻi issue ia ko ē. Loto mamahi foki ʻEne ʻAfio ʻikai ke toe haʻu ʻo tāpuni ʻa Fale Alea. Ko ia. Pea ʻasi ʻaki e foʻi issue. Pea u fehuʻi leva, ha ʻuhinga ʻoku tau fai tu, ʻoku ou lau foki e lao, ko e fakatonu ia, ko Fale Alea. Ka ko e fakamoʻoni ko ē he peito, ʻoku ʻikai ko Fale Alea ia. ʻA ia ʻoku ou vouti au mo hoku peito. ʻIkai ke u vouti ʻi Fale Alea. Pea kapau ko ʻete fetaulaki atu ʻi māketi mo e fakaʻuli ʻo ʻomai ke te tiki ange he kiʻi sekula, ʻoku te vouti kita mei ki māketi, ʻoku ʻikai ke te vouti kita ʻi Fale Alea. ʻI heʻene pehē, ʻi heʻene pehē, ʻoku tuʻu fehālaaki. ʻA ia ko e ʻuhinga hono ʻave ki Fakamaauʻanga, ko e hikinima taitipeiti, ko e fakaava, teʻeki ai ke conclude e VONC, kātoa e meʻa ko ia, ʻoku ʻilo kapau ʻe declare mai he Fakamaauʻanga ʻa e ʻū meʻa ko eni. ʻUluaki, ʻe tonu ai ʻeku maʻu, tonu ai mo ʻenau maʻu. Ē, pea kapau ʻoku hala e ngaahi tuʻutuʻuni, te tau lava leva ʻo fakaleleiʻi leva ʻetau. That's what I meant ki he continuous improvement. ʻAki ʻetau muimui ki ha afo baseline, ē? Benchmark ʻoku ne hanga fusiʻi. He ko ʻeku ʻuhinga foki e hanga ai, hangē ʻa e konisitūtone ha foʻi uaea taufō. ʻO fusiʻi kae tau ki ai ʻetau fakahoko fatongia. Pea kapau ʻe ʻikai ke fusiʻi ia, ʻe tau tau pē he funga ʻea. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke tau tau ki ai ʻetau fō mo ʻetau. ʻA ia ko, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakatonutonu. Ē? ʻA ia ko e konga pē eni ia ʻo e fakalelei. ʻO e fakalelei. Ke ʻosi ange hotau taimi ʻi māmani. ʻOku, we leave a better world for our children and our grandchildren, ē? Ko ia. ʻE Piveni, ko e tuʻu foki ʻi he ngāue ko eni ʻa e puleʻanga lolotonga, tautefito he palēmia, ʻoku fakapoupou foki ki he kakai ke nau tokanga ki he puleʻanga ʻo e ʻaho, ki he palēmia ko eni mo ʻene kapineti, ʻo vakaiʻi ʻenau ngāue hangē ko e fakaʻamu ko ia he tō folofola ʻa e tuʻi, vakaiʻi ʻi he meʻa ʻoku lelei, vakaiʻi ʻi he ngaahi ngāue tōnounou, ko e ʻuhinga ke lava e kakai ʻo sio fakalūkufua ki ai. ʻOku faʻa ʻi ai e niʻihi ʻoku nau faʻa talamai nautolu ia, ko ʻeta polokalama ʻataua, ta sio pē taua ki he puleʻanga he tafaʻaki negative, ʻoku ʻikai ke ta sio taua he tafaʻaki positive. Ka ko ʻeku fehuʻi atu, ʻoku ke fakapoupou pē ha faʻahinga meʻa ʻoku lelei ʻi Fale Alea ki he puleʻanga, pe ʻoku ke hanga pē koe ʻo taaʻi nautolu he taimi kotoa pē. ʻO hangē ko e niʻihi ko eni ʻoku nau talamai ʻoku ta hapo pē taua ia puleʻanga he taimi kotoa pē. Ko ia. ʻOku ʻuhinga pē hono hapo ʻona e puleʻanga he taimi kotoa pē, he ʻoku ʻi ai ʻetau tukuhau. ʻOku ʻi ai ʻetau silini. ʻE toe he lau, ʻe toe hapo ʻi tuʻa fale, ko e ka. Hapo pē, ko e He ko e taha tukuhau, ē, te ne puke ʻetau tukuhau ka ko e puleʻanga pē. Ka ko eni ē, Solo. Ko e ʻuhinga ia ko e mahuʻinga e patiseti. Ko ia. Ko e taimi ʻoku fai ai e sivisiviʻi. Ē? ʻIlo ko hono approve pē patiseti, ko e taimi leva ʻoku hū mai e separation of power leva ai. Ko ia. It is for the government then ke nau execute ʻa e meʻa kuo ʻosi appropriate, ʻosi tali ke fakapaʻanga. Ē? Ko ia. ʻA ia kiate au ia ko e meʻa ia ko e, ʻa ia ko ʻeku sio naʻe fuʻu, naʻe ko e ngaahi anga maheni, ko e ngaahi anga maheni naʻe ʻikai ke fakapotopoto, ē? Ko ia. ʻA e ʻuhinga ko eni Solo. Ko e ʻaho pē, ko e taʻu ni, ʻaho pē tolu tali patiseti. Taʻu kuo ʻosi ʻaho pē fā. Ko ia. Ē? Ko fē annual report, ʻe read in line pea mo e patiseti, kae lava tālanga. Kapau te u ʻoatu e fakatātā ko ē. Ko e kiʻi ava ko ē naʻe, kiʻi fakaava ko ē naʻe ui ko e ʻaho fitu pea nau toe tāpuni. Ko ʻete fanongo atu, ko e fakatonutonu e meʻa he patiseti. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻalu pē e talanoa pē, ka kuo ʻosi tali e patiseti ia. Ē, ko e ʻuhinga leva, ʻoku ka hā ʻuhinga ʻoku toe mole taimi e talanoa, ē. Ko e foʻi, ʻa ia, ko e anga maheni ia. Ka kiate au ke meaningful, ke meaningful mo appropriate ʻa ʻetau ngāue ʻoku fai. Ko e taimi ko ē, ʻoku tēpile mai patiseti, tēpile mai mo e ngaahi annual report. Ke tau sio ki he ngaahi matavaivai, pea tau pehē. ʻE lava tuku e foʻi polokalama ia ko ē. He kuo ʻosi ange kapau ʻe success e foʻi polokalama ko ē, ʻoku peseti pē ia ʻe ua ʻa e outcomes ʻoku ne produce. Ka ʻoku tau fakamole tautolu ia ʻa e peseti ʻe 80. Ē. ʻA ia faʻahinga meʻa pehē. Kia au ē Solo, ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ou faʻa nofo ai ʻo talanoa ki he pule lelei. Ke ʻoua te u hanga ʻo draw ha boundary. Ko e ngaahi ka hala pē ʻeku faʻahi ako. Ka koeʻuhi ko ʻeku faʻahi. Pea fakakikihi hala ʻi mei ia. Ko e pule lelei ia, te ne hanga pē ia ʻo ʻomai foʻi boundary ko e pule lelei mo e pule kovi. Pea ʻoku tauʻatāina, ko e fakalelei tangata ʻa e ʻOtua ia, ʻoku fai pē ia ʻi ha taha pē, ʻi ha feituʻu pē. ʻIkai ke pehē ia, tau pehē, ʻikai ke pehē ia, ko hoʻo pātoa pē pea ke māʻoniʻoni koe. Ko e ʻikai pē ke pātoa pea ke angahala koe. ʻIkai. Ko e mahuʻinga e pātoa ia, he ko e platform pē ia ʻoku nau hanga ʻo taukaveʻi ke puleʻi lelei e fonua. Kapau te ke mou sio lelei ki ai ē Solo. Kapau te mou remove e pātoa mei he tēpile ko ē ʻi fale. Ko hai te ne toe fai ʻa hono sivisiviʻi e ngāue ke puleʻi lelei tukuhau e kakai? Te ke fai. ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku nau faʻa lave ai, ko e function ia naʻe totonu ke play ia ʻe he houʻeiki. Tukuange ā kau fakafofonga kakai ke nau fuʻu fakatekinikale. Ka nau puleʻi, ka nau hanga nautolu ʻo fakapalanisi, fakapule lelei. Ke ʻalu e meʻa ʻoku tau improve ki ha faʻahinga tuʻunga ʻoku meimei fakalangi ʻo feʻunga mo e tuku ki langi ʻo hotau fonua, ē? Ka ko eni ʻoku ʻalu eni ia ke tau toe hanga ʻe tautolu ʻo redefine. Kau eni ia e debate, tau toe feinga tautolu ke tau toe redefine pe fēfē ko e debate. Pe ʻoku kau pē mo e lau e tohi fehuʻi mo e tohi tali, kau mo ia he hono define. ʻOku ʻikai ke kau eni ia pea mo e meʻa ko eni ko e filifilimānako. ʻAi eni ia ke toe redefine. Ko e hā koā e definition e filifilimānako. So ke he tau tutui, ke tuʻu pē ʻa e faʻahinga fakamāmāhuʻi ʻo e anga maheni. Ke tau toe redefine e meʻa pē ia ʻoku ʻosi black and white. ʻIkai ke maʻu ia ke toe haʻu ha rocket scientist ke ne toe hanga ʻo toe interpret mai. Hangē ko eni ē Solo. Sio ki he fakalea ko eni, he fakalea ko eni he konisitūtone. Mo e ʻikai ko ē ke lava he fale ʻo mui, he sea pea mo e fale ʻo muimui ai. Ka ʻi ai leva ha vote of no confidence ʻoku tēpile ʻi Fale Alea. Heʻikai toe ngofua ke toe ʻomai ha ʻasenita kehe ke toe debate. Ngata pē he patiseti. Patiseti pē taha, ʻe work priority e patiseti. Ko e ʻuhinga pē eni ke tau sio ki he anga ko hono. Ko hono ʻuhinga he ko e patiseti ko e foʻi mafu ia, ko e foʻi koa, organs ia ʻa e fonua. Pea ko e taimi ena, ko e meʻa ena ʻe totonu ke mahuʻinga taha hono tālangaʻi kau kātoa ʻa e ngaahi vāhenga, ē? He ko e fakalea ko e konisitūtone, ko e fale ke ne determine ʻa e lahi e patiseti. Ko e sio ko ē ki he anga maheni, ko e kapineti ia ʻoku nau determine mai. So, defeat e foʻi whole essence ia laumālie ko ē. Sai. Meʻa pē ʻoku tala mai he lao konisitūtone, kapau ʻoku tēpile ha vote of no confidence, heʻikai toe ngofua ke toe ʻomai ha meʻa kehe. Kae ʻoua leva, ko hono fakalea, kae ʻoua leva kuo concluded. Pea aofangatuku, ʻa ia ko e fakalea ko e aofangatuku. Lolotonga ʻoku teʻeki ke aofangatuku, ʻa e ʻuhinga ʻoku lolotonga poleʻi fakalao ʻa e process ʻo e vote of no confidence. ʻI heʻene pehē ʻoku freeze ai ʻoku kei current e foʻi vote of no confidence, foʻi motion ia ʻoku kei current ʻi Fale Alea. Teʻeki ai ke aofangatuku ia. Pehē he konisitūtone, heʻikai toe ngofua ke toe tēpile, ke debate ha meʻa ʻi Fale Alea, kae ʻoua leva kuo aofangatuku. Kuo tuʻutuʻuni, kuo fakaava leva Fale Alea ia. ʻA ia ko ʻeku sio ke maumau ko e fakakaukau, ʻetau toe feinga ke tau toe hanga. Ko e ke ʻilo pe ko e hā ʻa e toe fakatonulea ʻoku teʻeki ai ke aofangatuku. Ē? Pea ʻoku ne maumauʻi leva e konisitūtone, he tala mai he konisitūtone ia ke muimui ki he foʻi tuʻutuʻuni ko ē, ke toe tuʻutuʻuni. Kae kehe, ʻoku pē ta talanoa pē he Solo ke fakaʻatā e fakakaukau. ʻa e mahuʻinga ʻa e sisitemi, mahuʻinga ʻa e faʻunga, ke ne mold ha fakakaukau ʻoku fakatupulaki ki he lelei fakalūkufua, ē? Kae ʻoua te tau fakakikihi. ʻOsi tohi pē au ki he sea, this is not about you or about me. Pe ko hai tonu, ko hai hala. Mahuʻinga eni ʻetau fuakava naʻe fai ki he konisitūtone. Kae lava haʻu mai fakamaauʻanga fakatonutonu mai anga ʻetau maʻu. Ko ia. Ē, pea ʻoku ou ʻamanaki ʻoku ui he ʻaho ni. Ui he ʻaho ni. Naʻa mau talanoa lahi ki ai mo e kau fakafofonga ʻanepō. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe ʻalu lelei pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ui e ola he ʻaho ni. ʻOku hanga he fakamaau ʻo fai tuʻutuʻuni he ʻaho ni. ʻOku ui e hopo he ʻaho ni. Ko ia. ʻA ia pe lava fai ha tuʻutuʻuni he ʻaho ni, pe ko hano ʻo fakaʻaho. Ko ia. Ka ko e sio ko e foʻi taimi eni, sio ko e foʻi taimi ko eni, ʻa ia kapau naʻe hohaʻa e Fale Alea ki he mahuʻinga e konisitūtone. Naʻe totonu ke nau facilitate mai e ʻū meʻa naʻe fiemaʻu e fakamaauʻanga. Kae lava ke expedite e hopo ke ʻosi pē he taʻu ni, aʻu ki he taʻu foʻou, māmā e anga hala fononga, fakatatau ki he konisitūtone, mo e fakahinohino e fakamaauʻanga. Nau fanongo ange au he nau tipeiti ko e meʻa ʻoku nau tala ʻe nautolu ko e ke kau mai fakamaauʻanga. ʻIo, kapau ʻe te nau fakalea pē, ka ko e taimi pē ʻoku mau maʻu ai e konisitūtone. Ko ia. Kuo pau ke kau e fakamaauʻanga. Fakamaau. ʻE ʻikai te tau lelelele hē ai pē, ē. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e toki meʻa fakaʻulia ia kapau ʻe ʻomai e ola, pea talamai fakamaauʻanga naʻe monuka e konisitūtone. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai totonu ke takimuʻa ha Fale Alea, ko e taha ia e ngaahi pule ʻe tolu e fonua, hono maumauʻi e konisitūtone. Ka tau fononga hangē ko e lau ko ē ke fai, ke tau teka atu pē, mo tau tali ke tau sio pe ko e hā e tuʻunga ʻe aʻu ki ai. Kuo toe pē ta kiʻi miniti mahalo ʻe 5 pe 6. Kau kiʻi fakaʻosi ʻaki muʻa ʻe Piveni ʻa e Lulutai. Ke ta kiʻi ʻoatu pē muʻa e fakakaukau. Mahino mai eni kuo tūʻuta e vakapuna ki Tonga. Kuo ʻosi tūʻuta ki Tonga e vakapuna Lulutai. Ka ʻoku ou manatu naʻe kiʻi leka pē ʻa mautolu naʻe tā meʻa ʻi ʻAmelika. Ko e hiva ʻoku leʻo ua pē mei he kamata ki he ʻosi, ka ʻoku poto foki he tā fasi. Ka ko e kata ko ē kau faikava pea ko ʻenau sio atu ko e ʻosi foʻi fasi, pea hanga mai ki tama talamai, kuo hā? Ko ena kuo lava pē foʻi hiva, lele mei muʻa ki mui, pea kuo mou toe kata mai ke fēfē. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe pehē, mahalo e vakapuna Lulutai, he ʻikai taʻetalamai he puleʻanga, pe ko e hā hoʻomou toe lau ʻoku fakaanga mai fai, ko e vakapuna eni kuo tūʻuta ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ko ha vakapuna pepa, ko e vakapuna Lulutai, ke fai ʻaki fepunaʻaki. Ka ʻoku fēfē hoʻo sio ki ai? Ko ia, ko e ngaahi fakahua pē foki ʻe Solo e ngaahi. Ko ia. Ka ko hono moʻoni, naʻa ku ʻosi lave ki he meʻa ko eni, ko e foʻi final nail eni ʻa e kiʻi puleʻanga ko eni, ē? Kātoa pē mei muʻa. Naʻa ku ʻi ʻAmelika, naʻa ku aʻu ai ki he pangikē. Ko ia. Fekauʻaki pea mo e ʻakauni naʻe transfer ki ai e 4 miliona. Ē? Ko ia. Kia au ē Solo ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. Ko e, ʻikai ke u hanga fakamālōʻia ʻi he vaka ki Tonga. Ko e fakamole ko ē ki he vaka ko eni. Lahi ange ia ʻi he fakamole ki ha brand new. Pea ko e depreciation ko ē ngaahi tekinolosia, ange ko e meʻalele mou ʻilo pē. Ko ia. Kapau ē, ko e ʻosi pē taʻu ʻe 10 ia kuo zero value ʻa e mahuʻinga e meʻalele. Ko e meʻa ko ē ʻoku fish out ai mei Siapani ngaahi meʻalele kuo ʻosi taʻu motuʻa taʻu 10 ia, meimei tola pē ia 500. Ko e vaka ko eni ko hono taʻu motuʻa ko e taʻu ʻe 8. Fakaʻuta ange ai ki ai. Kuo ʻosi zero value e vaka ē ko eni. Toe fakatuʻutāmaki ange ko hono vali mai e vaka, ʻoku te lava pē ʻo sio atu. Solo, sio atu e fakakaukau ko eni. Ko ia. Ko e faleʻi naʻe fai ko ē mei he lipooti ko e fakamaau fakatuʻi. Fakamaau fakatuʻi ko e ʻa Sika. Ko ia. Ē? ʻA ʻenau pehē, kuo loto ke mou vilitaki ki he CEO ke ʻomai ngaahi pepa ke makatuʻunga ai hano fakafolau e vaka. Ē? Ngaahi, kuo loto ke mou vilitaki. He ko e tukuakiʻi foki naʻe fai he poate he ʻaho ko ia. Naʻa nau falala pē ki he fakamatala naʻe ʻomai he CEO. Ka ko e tukuakiʻi leva naʻe fai he kau fakamaauʻanga, naʻe ʻomai ia ki he poate, mo e kau taki māʻolunga ʻo e kapineti. Ko loto ke nau timani, he koeʻuhi ko e mahuʻinga e safety ʻa e fefolauʻaki, naʻe totonu ke nau timani. Aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki ai ke ʻomai pe naʻe anga fēfē ʻa hono evaluate e vaka, anga fēfē hono ʻoʻo silini taʻe declare mai, kātoa e ʻū meʻa ko ia Solo ko e foʻi pulu mavahe te tau. ʻAu, ko hono toʻo kātoa e silini ʻo, ʻa ko e silini ko eni, ko e toʻo kātoa mei fale paʻanga. Pea ʻoku, ko e tuʻu ko eni ka hoko ha meʻa ki he vaka, ʻe pay ia mei he paʻanga e fonua. ʻA e kātoa meʻa ko ē, ko ha meʻa ia ke nau ʻomai fakamāmāhuʻi mai ʻaki. Ka te tau fononga pē, ʻoku ou ʻamanaki au ʻe vete ʻa e meʻa lahi e hala fononga he foʻi mangafā ko eni ʻoku tau ʻi ai. Manatuʻi naʻa ku faʻa lea pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻoku kei ʻaoʻaofia mai. Tuʻutuʻuni fakamaauʻanga, ko e anga e fakafōtunga ʻa e kapineti ki heʻene ʻAfio, pea mo e ngaahi fuʻu foʻi fakatau ko eni e vakapuna. Taʻe fou he prescribed procedures ʻoku ʻomai he konisitūtone. Ko ia. Ko e tui mahalo ʻe Piveni ʻoku mahino ʻaupito, pea ʻoku ke moʻoni pē, ko e fuʻu ʻisiū lahi eni ia, ka te tau fononga atu pē mo ia he ko e tui ʻe vave ni pē haʻatau vakai lelei ki he toenga ko e ngaahi meʻa ʻoku faʻa fai ki ai e fakatalanoa. Ka te u ʻoatu e faingamālie ko eni kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki, ka ta toki hoko atu he uike kahaʻu. Ko ia, ʻe Solo, ko loto pē ke u fakamālō atu pē au ki he kāinga ʻAmelika. Ko ia. Mei he ngaahi tapa kehekehe pē, Kolisi Tutuku Kaliahona, e kau pātoa, naʻe kiʻi kulupu ai ko e kiʻi Kolisi Tutuku ʻa Kelana ʻe Solo, ē. Naʻa nau ʻi fakaafe mai pē ke mau fai tunu faka mo kiʻi ʻeva ke nau kiʻi. Ko ia. Naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa, ʻai naʻa ku mālie ia. ʻO e kiʻi motuʻa teʻeki ke mālie ia, ka ʻoku nofo ʻAmelika. Mahalo ʻoku ʻova atu pē ʻAmelika. Ko ia. Ko ʻene poupou ko ē ki he pātoa, ē? Mo ʻene muimui ko ē he ta polokalama. Ko ia. Taʻe ʻi ai hano tatau, pea ʻoku ou fakakata atu foki he meʻa. ʻOsi pea ne, pea fai ʻenau kiʻi tālunga ko ē ʻai kiʻi kapaini. Toe muʻomuʻa ko ia pē naʻa ne fai tālunga pea ne toe fakapaleʻi pē ia ia. ʻOku mālie ʻene toa pea ko e fakahua ko ē, kau tama ko ē. Ko e freedom fighter ʻeni ʻe ʻOkalani, ʻa e masiʻi ko ē. Ko ia. Ka u nofo fakakaukau, ko e masiʻi ʻoku ʻikai ke mālie. ʻIkai ke ʻi ai haʻane fānau ʻana ia ʻi Tonga, ē? Ko ia. Ka ko e fakakata atu foki, ko e anga ʻetau meʻa, ʻoku tau feilaulau, ko e anga ko ʻetau sio ki heʻetau fānau. Ka ko e tama ko eni, ʻoku feilaulau pē ia. ʻO fai pē ia he ʻofa ko e fānau kehe. Ka ko e fakakata mai ko e kau tama pē. ʻE, Fakafofonga. Mau ʻilo pē mautolu ʻoku ʻikai ke fiemaʻu koe ʻi kapaini ko eni, ka ko e mau fakalaulau noa pē ʻo ʻafea mai mau ki ʻi fakatahaʻanga. Ko ia. Ka ke ʻalu pē muʻa ē, naʻa ma lava ai pē hao. Ko u tuʻu pē ko ia ʻo pehē atu. Ko ai pē ke u fakatonutonu atu. Ko mou pehē ko ē ʻikai ke u fiemaʻu hala ia. ʻOku ou fiemaʻu pē ia ʻe au. Ka toe lahi ange ʻeku fiemaʻu, ko ʻeku sio ʻoku fai ʻaki pē hoʻomou ʻofa. Ko ia. Voluntarily, ē? Ka ko eni. Ko e ʻaho pē te u pehē atu ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu, ka mahino leva kia moutolu, kuo ʻosi tā kakau au heʻetau kiʻi tukau. ʻEne pē Solo ko fakamālō atu kia nautolu. Mahuʻinga ʻaupito pē ʻa e fevahevaheʻaki mo e fetokoniʻaki ʻa e kau poupou. Kau masiʻi, ʻoku ʻi ai pē, ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga naʻe ʻikai ke pātoa nautolu. Nau ō mai pē nautolu mono mai ki Seni. Ka mai masiʻi pē ʻoku ʻikai ke mau pātoa. Ka mau poupou atu. Mahuʻinga. ʻA ia ki heʻene pehē ʻoku hanga he kiʻi ʻaʻahi ki ʻAmelika ʻo ʻO akoʻi au. ʻOku ne akoʻi meʻa lahi au. Kau pē mo ʻeku ʻalu ki he kiʻi kātoanga ʻAtele. I was so amazed, ko e ongo tama ʻAtele, ʻo contradict ʻena tui, ka ʻoku na fakatoupoupou mai pē naua ka au, he taimi tatau. I was so amazed. Ka ʻoku ou fakamālō atu, fāmili, kaungā ako, ko e kau poupou PATOA, kau poupou pē ia ke pule lelei, ʻoku ou fakamālō atu heʻenau tokangaʻi kina e motuʻa ni, e kiʻi folau. Neongo ko ʻeku ʻalu ki he kaungā tangata e tāpulu. Ko e lau foki e tāpulu ē Solo. Ko e golf, ʻoku stand e golf ia ki he game of lasting friendship. Ē? GOLF, lasting friendship. Pea kapau leva, if friendship does not last, then that is not golf, ē? Then you don't belong to golf. Ka ʻoku ou fakamālō eni ki heʻeku ngaahi kaungāmeʻa tāpulu. ʻOku ʻi ai pē kau PATOA he tāpulu, ʻa ia ko e kana nau poupou kātoa pē ki he. He ko hono moʻoni naʻe tokoni ʻaupito ʻenau mau ʻo tāpulu. He ko e meʻa foki ia ko e kiʻi fatongia he tokolahi. ʻA e mahuʻinga ko ē ke te kiʻi vacation ʻo. Naʻe Solo ʻeku fanongo ʻi Tonga ki he toketā naʻe pehē naʻe suicide. I do not really know ʻa e puipuituʻa ʻa e ʻātakai. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou loto ke fakamamafa ki he kakai, mental health is real, ē? He ko e fakaʻilonga ia, puputuʻu, confused. Pea ʻoku mahuʻinga ke nau kiʻi take time. Ko e felauʻaki mo e kehe, he ko ʻetau moʻui ni ka te tau mate. Ko ia. Ka ko e fakakātoa ʻoku ou ʻofa atu Solo ki he kau poupou kotoa pē naʻe tapa mai he ngaahi feituʻu. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻe hoko ʻetau polokalama pea hoko mo ʻetau taukave Fale Alea ke ne hanga ʻo ʻomai ha kakai lelei, ʻe fakakaukau lelei, ʻe puleʻi lelei ʻa e fonua koeʻuhi ko ʻetau fānau mo ʻetau kakai. Mālō ʻaupito ē Piveni, fakamālō atu he lava ko ē ʻeta polokalama Fatufonua Foʻou ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui mahalo ko e efiafi ʻoku fakahoko ʻi he 7 ki he 12 e fuʻu polo lahi ʻaupito hotau kolisi ko e Malifihi Silukitāpū ʻoku fakahoko ʻi Leslie, toki kole atu ki he kau Vavaʻu kotoa pē ʻoku mou fanongo heʻetau polokalama, mou lava hake ki heʻetau fuʻu polo ko eni, kapau naʻa ke ako ʻi Malifihi mo Silukitāpū, ʻikai, kapau naʻa ke haʻu mei Vavaʻu. Ka ʻoku ou ʻofa atu Piveni. He efiafi ni ē Solo. He efiafi ni ē. Efiafi ni. Tangi ko hoʻo fakaʻuli ke mou lava mai ki Leslie ke tau toki. ʻOku fai he efiafi ni. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi hulohula naʻe talatala mai ʻa e PATOA. Oh, okay. ʻI Titilupe. ʻOku ʻi ai ʻo ʻilo ka mau, ka sai ko eni te u ke fai mau tāpulu ʻe 10. Okay. Ka ko tau toki sio pē ai pē. Okay. Ka te u feinga atu pē ki he meʻa ko ena Malifihi. Okay. Mahalo pē ʻoku lahi pē ʻa e fanga tokoua ai. Ko ia. ʻOfa atu Solo. ʻOfa atu. ʻIo, mālō. Mālō. Fakamālō atu e kāinga ʻi he lava ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻaho ni, ʻa e Fatufonua Foʻou, pea mo e fakafofonga ko ia Tongatapu 7. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha kotoa pē ʻoku mou toki fai tokonia hono sponsor ko ē ʻetau ngaahi polokalama. Tautautefito ki heʻetau kautaha ko e South Pacific Loans, ʻoku kiʻi tā ʻetau kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi Fakamālō lahi ki he kautaha ko ia ʻa e South Pacific Loans, ʻa ia ʻoku nau hanga ʻo sponsor ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻi he Vipon Media. ʻA ia, ko hoʻo fiemaʻu nō, fiemaʻu ha faʻahinga, fiemaʻu fakapaʻanga, ko e kautaha finance eni ʻoku manakoa ʻe hotau kāinga Tonga, pea mo e kāinga Pasifiki ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Fetuʻutaki kia Sitaleki Tupou, ʻo pea mo ʻene kau ngāue ʻi he 0800 88 98 88. 0800 88 98 88. ʻO talanoa kia Sitaleki Tupou, pea mo ʻene kau ngāue ʻoku nau mateuteu ke nau tokoniʻi koe ʻi he South Pacific Loan. Ko e tau kautaha vala ko ia ʻi loto Nukuʻalofa, ko e Page Fashion Store. ʻOku nau maʻu ʻenau uta foʻou kuo ʻosi tūʻuta kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai ʻenau fakamaʻamaʻa ʻaupito heʻenau vala. Pau te ke talaange kiate kinautolu ʻoku naʻa ke fanongo he tau tuʻuaki ʻi he polokalama ko eni ʻa e Fatufonua Foʻou. Te nau hanga ʻo discount atu hoʻo koloa peseti ʻe 10 ʻa e vala ko ia ʻoku ke fiemaʻu ke ke fakatau meiate kinautolu. Fetuʻutaki hake ki he 27356, pe ko e fale pē ko ē naʻe hanga atu ki he Taumoepeau Building. Lahi ʻa e vala mei he kakai lalahi, kakai fefine, kakai tangata, ki heʻetau fānau, ʻoku maʻu atu ha faʻahinga meʻa pē ʻi he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, te ke toli mo fili ʻi he vala ko ia ʻo e Page Fashion Store, 27356 pe ko e 8708853. Te ke lava ʻo talanoa ai kiate kinautolu, te nau lava ʻo tokoni atu kiate koe. Ko e matuʻi ko e pō foki ʻoku ʻamanaki ke live stream atu he Vipon Media ʻa e polo lahi ko ia ʻa e Kolisi Tutuku Maile Fisi Lūki Tapu Aotearoa ʻi Ellerslie. ʻA ia lava ke fakahoko atu ia ʻi he taimi 7 ʻa e efiafi. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku tuʻuaki atu foki pea mo ʻetau live stream, te ke lava faʻahinga fiemaʻu pē putu, ko e birthday, ko e graduation, meʻa fakafāmili, pe ko e hā pē, te mau lava ʻo ʻalu atu ki he feituʻu ʻoku fakahoko ai, ʻo fakahoko ʻa hono hulu atu, pea mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou ngāueʻaki ʻa e live stream ʻa e Vipon Media ki hono live ʻi he ngaahi event ʻoku fakahoko. Telefoni pē ena, 021 205 0607, te ke lava ʻo maʻu atu ai ʻa e fika telefoni ko ē ke ke fetuʻutaki mai ai ki he live stream. Taimi tatau pē ʻi Brisbane, ʻoku lele pē live stream ia ki he tehina ko Tesi. Te ke lava pē fetuʻutaki ki ai, ʻoku ui ko e Tonga live stream ʻi he 04 209 74541. ʻI Brisbane, Australia. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha live stream, ʻo tatau pē pe ko fē feituʻu ʻi Australia, ʻe lava lelei ʻe Filonitesi ke ne lava atu ʻo fakahoko live stream ko ia maʻau, pea mei heʻene live stream ʻoku ne fakalele ai, ko ʻene fika telefoni pē ena 04 209 745 41. Te ne lava ʻo tokoni kiate koe ka ʻoku base ʻa Tesi pea mo e Tonga live stream ʻi Brisbane. Te ke lava ʻo fetuʻutaki ki ai, te ne lava ʻo tokoni atu kiate koe ʻi haʻo faʻahinga live stream. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻenau tā falani, ʻoku te nau lava ʻo tā ha faʻahinga falani, falani fakaʻofoʻofa ʻaupito, sport, ko e ngaahi kalapu mo e hā fua, ʻoku mou lava ʻo ngāueʻaki ʻa e kautaha Royalty Inc. 1984, ʻa e kautaha ko ia ʻa Tesi ʻoku ne tā e ngaahi falani ko eni mo e ngaahi vala kehekehe, te ke lava maʻu atu ia pea mei ai. ʻOku ou tui ko e ngata ia, ʻikai, ko ʻetau kautaha vaka, ko ia ko e Siu ʻi Moana Freight Services. Siu ʻi Moana Freight Services. ʻOku nau ʻave ʻa e uta pea mei ʻOkalani ki Tonga. Tatau pē uta mōmoa, ʻo aʻu ki he ngaahi uta ʻaisi, te ke lava ʻave ia he kautaha ni, kautaha Feleti, te ke lava fetuʻutaki kia Feleti, pe ko Fetuli, ki he 021 066 9366. Pe ko e 021 103 3365. Ko e kautaha ko eni te ke lava ʻo fetuʻutaki ki ai, ʻoku ʻi he Tennessee Avenue ʻi Mangere, fika 198. ʻA pē tonu ʻeku maʻu. Ka ke telefoni pē he fika Feleti, 021 066 9366, ʻoku ʻi he Tennessee ʻi Mangere. ʻA ia ko e kautaha eni Siu ʻi Moana, nau toe ʻomai foki mo e container meʻakai, pea mei Nukuʻalofa, pea mo Vavaʻu. ʻOku ʻi ai pea mo ʻenau furniture, nau fale, fakatau atu ʻi Nukuʻalofa, pea mo Vavaʻu, pea ʻoku ʻi ai mo e vaʻe meʻalele, ʻoku nau fakatau atu mo ia ʻi Tonga. ʻA ia ko hoʻo fetuʻutaki pē, fika ko ena, 021 066 9366, pe 021 103 3365 ʻo talanoa kiate kinautolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa ke mou maʻu ha weekend lelei, ka mou meʻa ā. Ko e kātaki ʻo kiʻi fakaʻosi atu mo e kiʻi tuʻuaki ko eni, ko ʻetau kautaha nāunau fale ko ia, ʻa Peta Young, ʻoku ʻi Nukuʻalofa, ko e 882 8439, ʻoku nau maʻu atu ha faʻahinga nāunau fale pē ʻi he taimi ni. Te ke lava pē ʻo fetuʻutaki hake kia Peta, kapau ʻoku ke fiemaʻu nāunau ki he mali, nāunau ki he fetongi ʻaki e nāunau fale ho ʻapi ki he Kilisimasi, maʻu kātoa atu he fuʻu uta foʻou ko eni ʻa Peta, naʻe toki tūʻuta atu ki Tongatapu, te ke lava pē ʻo mamata hifo he ngaahi ʻata ko ena, ko e telefoni ena te ke lava fetuʻutaki ai kia Peta, ko e 882 8439. 882 8439, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nāunau fale foʻou pea mo fakaʻofoʻofa ko ia, ʻoku ʻoatu ʻe Peta Young pea mei Melipoane, ʻAositelēlia, ki Tonga na ʻo fakatau ai ʻi he lolotonga ni, fetuʻutaki leva naʻa ke tōmui ʻi he ngaahi nāunau fale ko eni. ʻIkai ʻalosi ʻo fofonga.